mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kwina kulikonse kumene muli tsiku la lero pa programu inonso yakudziwa Baibulo langa imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero programu imene mukhalani ndi mbale wanu mwa Ambuye Daniel Linjere Pancras. Tikhaleni limodzi timve kunena kuti Mulungu afuna kulankhula ndife mwamphindi imeneyi. Mu programu imene yangotha kumene tinaphunzira kwambiri makamaka zokhudzana ndi buku la machitidwe atumwi. Makamaka limene tinaphunzira kunena kuti buku la machitidwe atumwi ndi buku limene limadziwikanso kunena kuti ndi buku la Genesis la chipangano chatsopano. Chifukwa chakunena kuti mu buku la machitidwe atumwi muli zinthu zambiri zimene zinayamba. Maka tinaona kuyamba kwa kulalika uthenga wabwino, kuyamba kwa mpingo, kuyamba kwa kuzunza mpingo, kuyamba kukhala atsogoleri pa mpingo, komanso ziyambi zambiri zimene zinachitika mu buku limene lija mu buku la machitidwe atumwi. Ndipo tidamaliza makamaka ndi kumaphunzira za maulendo atatu a Paulo amene anayenda ndi kulalikira uthenga wabwino m'midzi yonse. Zimeneno ndi ine tinayenerapo kunena kuti kaphunzire kuphunziro lalikulu zedi kunena kuti ntchito yolalikirapo khala kuti Mulungu anayipatsa wina aliyense tikufunika kunena kuti tizikapo mphamvu zathu komanso chidwi chathu pakugwira ntchito imeneyi yakutumikira Mulungu kufikira madera onse pakulalikira uthenga wabwino. Maka pamenenso tinaona chitsanzo chabwino makamaka m'buku limene lija la machitidwe atumwi chapter 28 pamene Paulo anali ku ndende ku Roma sanasiye kulalikira uthenga wabwino, anapitirizabe kulalikira uthenga wabwino. Zimeneno ndine zimatiphunzitsa kunena kuti chingakhale tili m'mavuto tiye tizilalikirabe uthenga wabwino. Taonani munthu anali ku ndende koma anali kupitirizabe kulalikira uthenga wabwino. Anthu ankamupeza ambiri osiyanasiyana kumadzamva komanso kumadzaphunzira zambiri zimene iye akuti anakulankhula. Chimodzimodzinso inu ndine pamene tili mu chisautso tisapange kunena kuti ntchito ya Mulungu ikayime, tiye tizipitirizana kugwira ntchito ya Mulungu chingakhale tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tikazindikira kunena kuti pamene tili mu moyo wa Chikhristu mavuto samatha. Tidzakhala tikumanabe ndi mavuto kufikira pamene Yesu Khristu adzabwera kapena kufikira pamene inu ndine tidzasiyana na dziko lapansi kudzera mu njira ya imfa. Chifukwa chani tidzakhalabe tikumana ndi mavuto makamaka mu moyo wathu wonse? Tikakumbukira kunena kuti Satana alipo, ali ndi moyo ndipo akugwira ntchito zake pano pa dziko lapansi. Mwachifukwa cha icho sitingalephera kukumana ndi mavuto, ndipo khala ndife Akhristu tisamasiyere kukumana ndi mavuto kulalikira uthenga wabwino. Chifukwa ngati moyo wathu sungakhala kukumana ndi mavuto ndiye kuti ntchito yolalikira mawu a Mulungu tigwira ngati ayi kumene tikumana ndi mavuto tiye tizilalikirabe uthenga wabwino. Izo ndi zambiri mwa zina zimene tinaphunzira kuchokera mu buku limene lija buku la machitidwe atumwi. Choncho mu tsiku la lero tiye tikapitirizane kuphunzira kuchokera mu buku limene li buku la Aroma. Tikamaona buku la Aroma ndi buku limene ambiri timaliwerenga, ambiri timaphunziramo, ndi buku limene anthu timachotsamu maphunziro ambiri osiyanasiyana. Koma ndi limodzi mwa mabuku amene amafunika kumawerenga mwachidwi ndi mosamala. Chifukwa chonena kuti ndi limodzi mwa mabuku amene amapotozedwa ku chipangano chatsopano. Chifukwa chonena kuti mwa zinthu zina anthu samamvetsetsa ndiye zimapangitsa kunena kuti adzingokhala akumaphunzitsabe koma mopotoza. Choncho ndi chofunikira kunena kuti pamene tikugwiritsa ntchito buku limeneli buku la Aroma tizikhala ndi chidwi. Chingakhala anthu ambiri mwina tikamaona nkhani zimene zinalembedwa m'buku limene timaziva kunena kuti nkhani zimenezi zinalembedwa mophweka, koma ndi nkhani zimene zimafunika kunena kuti tidziyika chidwi kuti tizimvetsetsa. Chifukwa pali mawu ena amene amagwiritsa ntchito mofanana amene nthawi zambiri amatanthauzidwa mosiyanasiyana. Choncho ndi chofunikira kwambiri kunena kuti ndi tizikhala ndi chidwi ndi kumaphunzira kuchokera m'buku limeneli buku la Aroma kuti tidziona kunena kuti mulembi analembanji nanga kuti mawu awa pamene apa amagwiritsa ntchito pofuna nthoza kunena kuti chani. Inu ndine tikagwiritsa ntchito motani kuti zidzatengere ku chipulumutso. Umenewo ndio umene umafunika moyo wa Chikhristu omaphunzira pa zinthu zambiri. Tikamaliona buku limeneli buku la Aroma ndi buku limene lili ma chapters okwana 16. Titha kunena kuti ndi buku lochepa lili ma chapters ochepa 16 mwina kuelekeza ndi buku lija la Mateyu limene tinaliona lili ma chapters okwana 28. Tinaona buku la Marko limene lili ma chapters okwana 16. Tinaona mu buku la
Luka limene lima chapter zokwana 24, tinaona buku la Yohane limene lima chapter zokwana 21, tinaphunzira mu buku la machitidwe atumwi limene lima chapter zokwana 28, ndipo panonso tili mu buku limene la Luka makamaka buku la Aroma limene lima chapter zokwana 16. Choncho poyerekeza ndi mabuku ena lima chapter zochepa buku limeneli, koma munalembedwa nkhani zambiri, nkhani zopindulitsa pa moyo uno wa Chikhristu. Choncho ndizikhale ndi chidwi kumawerenga buku limeneli monga tafotokoza kale zambiri zokhuzana ndi buku limeneli. Buku limeneli kamaliwerenga timakwanitsa kuthandizikamo ndithu kunena kuti mulembi wa bukuli ndiye mtumwi Paulo. Makamaka tiona tikamawerenga maka kuyambira mu chapter 1 matsika musi pamene tiona kuti anadzitchula yekha kunena kuti iyeyo ndiye mulembi wa bukuli. Tikamawerenga makamaka nkhani zopezeka m'bukuli zimasonyeza kunena kuti mulembi wa bukuli pakulilemba bukuli cholinga chake chinali chofuna kuyanjanitsa pakati pa akhristu amene anali amagulu awiri. Anthu amene poyamba, anthu amene mwachikhalidwe chawo anali kuti ndi Ayuda abatizidwa akhala akhristu, ndi anthu amene anali kuti ndi amitundu, anthu amene anali sanali Ayuda kale nawonso abatizidwa akhala akhristu ndakusonkhana pa mpingo umodzi. Mwachifukwa chaicho pakati pawo pamakhala mavuto osiyanasiyana. Awawa akhristu a Yuda awa amanena kuti zinthu izi zimafuna kuti zizikhala chonchi, makamaka umakokera kuti zizikhala monga mmene ku chipembedzo cha Yuda zinkakhalira kalekalelo. Ankaiwala kunena kuti sali mu nthawi yachilamulo koma ali mu nthawi ya ndani kodi? Mu nthawi ya Yesu Khristu. Choncho mulembi amene polemba adafuna kuyanjanitsa akhristu amenewa. Makamakaso pamenepa tikamaona mu buku limene la Aroma limayankhanso kapena kusonyeza kunena kuti Agriki kapena Ahelene komanso chingakhale Ayuda anthu onsewa akhoza kupulumutsidwa koma mwa njira imodzi. Osati kuti poti uyu ndi Helene ali ndi njira yake imene angayenera kupanga kunena kuti adzapulumutsidwe, kapena poti uyu ndiye Myuda ali ndi njira yake imene angapanga kuti adzapulumutsidwe. Ayi, buku lonseli limasonyeza ndithu kunena kuti anthuwa anali amodzi. Mwina titokha ndi malingaliro onena kuti tikukamba zonena kuti ndi buku la Aroma koma ndi buku limene likambenso mwina zokhuzana ndi akhristu a Chiyuda. Zikutheka bwanji? Kumbukirani nena kuti anthu amatha kukhala kunena kuti mwina titenge kuti mwina ndi angoni. Tikamaona mwina mu dziko muno tikamatenga mwina za nkhani yokhuzana ndi angoni, timadziona kuti angoni kokulu amakondopezeka mwina Mdedza, Ntcheu, madera ngati amenacho. Komanso mwina tikabwera kumpoto kumzimba, ndiye kodipo kuzindikira kunena kuti angoni mu dziko lathu lino amakondopezeka mbali zimenezi. Tinene kuti maboma ena opezeka pano pa dziko lapansi makamaka muno Malawi mulibe angoni. Mukapita mu Lilongwe mwina mukapeza kuti muli angoni, koma kodi Lilongwe ndi Ntcheu? Ayi. Mwina mukapita kulikoma mukapeza kuti kuli chani? Kuli angoni. Kodi kulikoma ku Ntcheu kapena kulikoma ku Mzimba? Ayi. Ndi mmene zimakhalira anthu amakhala madera osiyanasiyana, chingakhalenso ndi zikhalidwe zotani ndi zikhalidwe zosiyanasiyana. Ndipo timaona ndithu kunena kuti anthu amenewa akuloma amenewa anakapezekanso mu buku limene la Machitidwe atumwi mu chapter 2 mu tsiku la Pentekoste. Choncho ndi zinthu zambiri zimene timazipeza kuchokera mu buku limene buku la Aroma. Choncho ndi buku losangalatsa lopatsa chidwi makamaka tikamaliphunzira. Choncho tiyambeni kuphunzira makamaka kuchokera mu chapter 1 cha buku limene la Aroma. Tiyambeni kuphunzira kuchokera mu chapter 1 cha buku limene la Aroma. Tikamaona chapter 1 cha buku la Aroma makamaka kuyambira chapter 1 kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza mu verse yake 7, Paulo anangodzifotokoza makamaka iyeyo ngati mulembi wa bukuli komanso ngati anthu amene akulembera bukulo kuti ndi ndani. Tikamaona mu chapter 1 verse yake ya 1 analemba kunena kuti Paulo kapolo wa Yesu Khristu, mtumwi woyitanidwa opatulidwa kukanena uthenga wabwino wa Mulungu. Apa wadzinena yekha kuti iye ndiye mulembi wa bukuli Paulo amene ndiye kapolo wa Yesu Khristu. Pakunena kapolo alonena wantchito wa Yesu Khristu, chifanalo wantchito amene amalika uthenga wabwino, ndipo akudzinena kuti anali mtumwi otani oyitanidwa komanso opatulidwa kukanena za uthenga wabwino wa ndani kodi? Wa Mulungu. Tikamabwera mu verse yake 7 tikaona kunena kuti ali kufotokoza kunena kuti kodi kalatayi amalembera ndani. Verse 7 analemba kunena kuti kwa onse a ku Roma okondedwa a Mulungu oyitanidwa kuti akakhale oyera mtima, chisomo chikhale ndi inu ndi mtendere wa kwa Mulungu Atate wathu ndi Ambuye Yesu Khristu. Akusonyezanso kumene malo amene kalatayo akupita, kuti akupita kwa ndani? Akuti akupita kwa onse akuti ani kodi? A ku Roma.
kodi pokamba za kwa onse aku Roma ali kutanthauza kuti kalata imakhudza ndi anthu amene sa Khristu omwe? Ayi. Kwa onse aku Roma amene akwanena apa akukamba za Khristu onse amene akupezeka kuchani? Ku Roma. Ndoti kaya ku Romako kaya kuli magome angati, komano kalata yakayilandira imene kunena kuti magome onse apatsane, gome lilonse liwerenge live za uthenga umene ukupezeka muchani? Ukupezeka mu kalata imeneyi. Chifukwa tikamaphunzira maka kuona za mzinda umene wa Roma umene unali mzinda wa ku Itali, ndi mzinda unena kuti simungakhale mpingo umodzi wa Yesu Khristu. Pali kuthekera kwanena kuti munali mipingo yambiri Yesu Khristu mu mzinda umenewu, mzinda onenedwa wa Roma. Ndipo tikamaona makamaka kuchokera mu chapter imeneyi cha number 1 kuyambira verse yake 8 kukalekeza verse yake 15, tikaona unena kuti Paulo makamaka anangofotokoza za khumbo lake limene anali nalo lofuna kukalalikira uthenga wabwino kwa Khristu amene wa aku Roma. Amazifotokoza ndithu kuti iye anali ndi khumbo lofuna atakalalika uthenga wabwino kwa Khristu amene anali akuchani kodi aku Roma. Zimene nditi tingaphunzirepo chani? Kodi inu ndineyo timalalikira uthenga wabwino? Kuzindikira nena kuti kulalikira uthenga wabwino ndi lamulo limene limapita kwa Khristu aliyense, zimene zimafunikira unena kuti tizizichita. Ndiye kuti mutha kukhala Mkhristu pakutsata njira zija zimene zimafunikira kuti munthu akhale Mkhristu, koma ngati mwakhala Mkhristu simukalalikira uthenga wabwino, ndiye kuti mukuchimwa. Kulalikira uthenga wabwino ndi njira imene inaperekedwa ndi chile imene inaperekedwa kwa Khristu aliyense, koma chosangalatsa kwambiri Mulungu sanafotokoze kunena kuti uthenga wabwino tikawulalikira bwanji. Mutha kulemba mabuku nkupasa anthu aziwerenga uthenga wabwino, mukulalikira uthenga wabwino. Mutha kulenga chikweza mawu kumayenda mmudzi, mukulalikira uthenga wabwino. Ndi njira zambiri zimene mungatsate pakulalikira uthenga wabwino. Choncho tizigwirani ntchito imeneyi monga mmene munthu amene Paulo adachitiranso yakutumikira Mulungu. Tikamona mu chapter imeneyi cha 1 kuyambira verse yake 16 kukalekeza 17, Paulo makamaka amafotokoza ndithu kunena kuti uthenga wabwino Yesu mamutani kodi? Sumamuchititsa manyazi, chifukwa uli nako kuthekera kwakutani kwakupulumutsa anthu. Tikaphunzirepo chani? Nthawi zina zake ndi bwino anthu kumakhala olimba kapena kumanyadira pa chikhulupiriro chimene ife tili nacho. Uthenga wabwino pamene amazirama ndi uthenga wabwino sundichititsa manyazi ifo uli ndi mphamvu yakupulumutsa munthu amene adasonyeza kuti kudzira mandira kapena kulankhula molimba mtima pa chikhulupiriro chimene anatani kodi anali nacho pa Yesu Khristu. Ndizofunikiranso nena kuti ino ndine tidzikhala nacho chikhulupiriro chimene iyeyo anali nacho makamaka chokhudzana ndi Yesu Khristu, pakukazindikira ndithu nena kuti uthenga wabwino umenewu uli ndi mphamvu yakupulumutsa. Mwachifukwa chaicho tisamachite manyazi pakulalikira uthenga wabwino. Ndipo tikamayamba kuwerenga mu verse yake 18 kulekeza mu verse yake ya 32, timaona nena kuti pamenepa Paulo amadzudzula Akhristu amene anali amitundu. Anthu amene anali kuti sanali Ayuda pachiyambi, anali amitundu ndi abatizidwa akhala mu mpingo. Anthu amene pamene anali mu mpingo analinso akuchita zinthu zosakhala bwino, pokhala kuti mwina adazolola kamoyo kosapembedza. Tsono pamene akhala mu mpingo ali kumamikisa za chipembedzo komanso ndi zinthu zina zosakhala bwino. Choncho Paulo ankawalangiza mwa zinthu zambiri zimene anali kuchita. Tikamona m'buku limene lamachidwa la Aroma makamaka chapter 1 mu verse yake 25, timaona nena kuti adawalangiza za nkhani yokhudza ndi kupembedza mafano. Tikamona mu nkhani yokhudza ndi mukuyambira mu verse yake 26 kulekeza mu verse yake 27, tikaona kunena kuti adawalangiza makamaka ndi nkhani yokhudza ndi chigololo, koma chimene chimachitika makamaka pa mamuna ndi mamuna nzake komanso mkazi ndi mkazi nzake. Adawalangiza kuti zinthu zimenezo sizikuyenanso kuti zichitika kuchani? Zichitika muno mu mpingo, zimenezo Mulungu amatani? Amaletsa. Zimenenso ino ndini pano pamene tikukhala mwa Khristu tiyenera kuti tikadziwe kuti zimenezi Mulungu amatani kodi? Amaletsa zomakhala ngati banja pakati pa mamuna ndi mamuna nzake komanso mkazi ndi mkazi nzake. Chapter imeneyi chidakamalizikira maka pamene Paulo amadzudzula Akhristu amene anali amitundu, amene pachiyambi chawo sanali Ayuda, amene anali kuchita zinthu zosakhala bwino. Choncho pamene chapter imene chidakamalizika ndi kuwadzudzula anthu amenewa amitundu, mu chapter 2 mlembi amene Paulo anakhazikika makamaka pa kuwadzudzula anthu amene ndi Akhristu komano Achiyuda. Mwa Khristu amene wa Achiyuda adawadzudzulapo zinthu zambiri, fonena kuti pokhala kunena kuti iwowa ndi Ayuda anali ndi kumvetsetsabe ndithu kwa zinthu zina zake posiyana ndi anzawo aja. Chifukwa nena kuti chani? Kamoyo kopembedza mwa iwowa sikoyamba kukhala mu mpingo. Ayi.
anakhalabe akupembedza chipembedzedwe cha Chiyuda. Ndithu pamene akhala mu mpingo mu zinthu zina anali kuti akumazimvetsakale bwino makamaka ngati akamaphunzira mwina za nkhani okhudzana ndi pangano chakale. Choncho zimapeza kuti Akhristu amenewo chifukwa cha zinthu ngati zimenezi amadzitamandira ndi kumasenzetsa zinthu zosakhala bwino pa anthu a mitundu, anthu amene ndi Akhristu koma a mitundu. Ndi chifukwa chake tikamaona mu vesi yake ya 21 ndi 22 Paulo adawalangiza chonchi Akhristu amenewa. Vesi 21, iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, kodi umachita chigololo mwini wekha? Iwe wakudana nawo mafano, umafunkha za mkachisi kodi? Vesi 21 ndi 22 Paulo wangopereka mafunso a zinthu ngati zimenezi kunena kuti iweyo makamaka mu vesi 21 anayamba kunena kuti ndiwe tsono wakuphunzitsa wina, kodi ulibe kudziphunzitsa mwini? Iwe wakulalikira kuti munthu asabe, kodi uli kuba wekha? Vesi 22 ndi jemene anguyamba ndikupitiriza kunena kuti iwe wakunena kuti munthu asachite chigololo, kodi uli kuchita chigololo? Iwe amene kudana ndi nsembe za mafano, kodi uli kufunkha za mkachisi? Zikuoneka kunena kuti Akhristu amene a mitundu amalalikira zinthu zimenewo asamachita. Kumango apanikiza anthu amene anali Akhristu a Chiyuda anali kulalikira zinthu zimenewo asamachita. Kumango apanikiza Akhristu a mitundu amene hoye muzipangezi ngati mmene Afarisi kale analili mmene Yesu Khristu anamadzudzulira muja mu buku la Mateyu chapter 7 verse yake ya 1 kumatsika musi muja. Kumango langiza anzawo kuti azichita zinthu zimene osakutana kuti sakuchita. Kamwe kamene kasukana ndi Akhristu amene wa Akhristu a Chiyuda amene amakhala ku Roma. Ndi chifukwa chake akwazonena kuti kodi ndiwe wakuphunzitsa munthu ulibe kudziphunzitsa wekha? Chimene amafuna ndi chani? Adzikhala mmawu amene wakutani kodi akulalikirawo. Ntchito zawo zidzayanjana ndi uthenga wabwino amene wakutani kodi akulalikirawo. Chinthu chimene akulalikiracho, chinthu chimene munthu unaphunzira chokhudzana ndi Mulungu, sichifunikira unena kuti uchimve unena kuti ichi ndinaphunzira ndi nkhani yoti nkapatse yawo. Ayi, naphunzira choyamba kuti chikandisintha ine nditenge ndikapatse awo. Ndi zimene zimafunikira makamaka pakulalikira uthenga wabwino. Choncho ndi chofunikira zedi kunena kuti tikamvetse bwino makamaka pa nkhani ngati imeneyo. Tikazanso kukhala kuti tilipo anthu ena ake amene mwina tili mu mpingo mu masiku ano amene timakondanso zinthu ngati zimenezi, kukonda kudzudzula anthu ena yeti pamene ife sitili mu zinthu zimene tikulalikira. Za nkhani yokhudzana ndi chipembedzo sizifunika zikhale choncho. Munthu aliyense amafunika kuti akhale mu mawu. Mukakhala mu mawu mutha kuonetsa kulangiza bwino anthu ena. Chifukwa nena kuti chani? Mukalangiza anthu enawo akadzayang'ana za makhalidwe anu adzona ndi makhalidwe anu ndi abwino, choncho sadzakuonetsa kutsutsa. Koma lingalirani nena kuti niyo mmachita chigololo ndi mukumuona nzanu amasuta fodya, ndi mudzika muletsa kuti malemba atu fodya amaletsa, akangokuza kuti nanga chigololo amaletsa kapena saletsa, upitirizaso kuyankhula ukalekera pompo. Chifukwa nena kuti chani? Wakunenanso za tchimo limene wamatani kodi umachita. Koma zimafunika kuti munthu ukhale mu mawu, wamuona nzako akupotoka ndi kuti ukamutani ukamuletse, pamenepo ndi pamene zimatani kodi ndi pamene zimaveka bwino. Choncho ndi zinthu zofunika kwambiri nena kuti ife atumiki a Mulungu komanso Mkhristu aliyense adzikhala pa chinthu chimene akulalikiridwa. Adzikhala pa chinthu chimene akulalikira komanso pa chinthu chimene akulalikiridwa. Tikamabwera mu chapter ya number 3 cha buku limene la Aroma, ndi chapter imene chimaporozedwa kwambiri makamaka tikamaphunzira Baibulo. Chifukwa cha mawu ena amene amapezeka makamaka mu buku limeneli. Tikamawerenga buku limene la Aroma chapter 3 mu verse yake 20 pamene alembapo kunena kuti chifukwa kuti pamaso pake palibe munthu adzesedwa olungama ndi ntchito zachilamulo, pakuti uchimo udziwika ndi lamulo. Chinthu chiyamba chimene Paulo yamba kuwalangiza Khristu amene wa ku Aroma ndi yonena kuti akuti palibe munthu amene adzesedwa olungama pamaso pa Mulungu ndi chani kodi? Ndi chilamulo. Amafuna kuwazonena kuti chani? Chilamulo mu masiku ano chinatani kodi? Chinaleka kugwira ntchito. Sililinso mu nthawi ya chilamulo. Chinthu chiyamba chimene wauza. Chinthu chachiwiri chotsatira chimene tifunso tikachione ndi chinthu chimene chimapezeka mu buku limene la Aroma chapter 3 mu verse 23 chimene anthu ambiri amachipotoza. Aroma chapter 3 verse 23 akunena kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Bible fozo nena kuti pakuti onse anachimwa naperewera pa ulemerero wa ndani kodi? Pa ulemerero wa Mulungu. Nthawi zambiri azilalika ambiri akamaphunzitsa kuchokera pa verse imeneyi amanena kuti tonse ndi ochimwa. Ife ndi zimene malemba akunena apa, akunena kuti pakuti onse anatani kodi? Onse anachimwa. Nkhani si choncho. Tikamava verse ndi mmene kunenera ikuonetsa nena kuti ntchito yochimwayo inachitika kale. Pakuti onse anachimwa. Ndi zimene malemba apa akutani kodi? Akufotokoza. Kodi anachimwawo ndi ndani? Kumbukirani nena kuti mu chapter 1 wadzudzula
akhristu amene anali amitundu. Mu chapter 2 wadzudzula akhristu amene anali achiyuda. Ndiye mu chapter 3 zili ngati kunena kuti akuomba mkota pa zinthu zimene olankhula mu chapter 1 ndi zimene olankhula mu chapter 2, kunena kuti akhristu achiyuda komanso akhristu amitundu onsewa anatani kodi anachimwa. Ndi zimene amafuna kutanthauza mu verse yake imene mu verse yake ya 23 ya buku limene la Roma chapter chake cha number 3. Choncho osamanena kunena kuti pa dziko lonse anthu onse ndi ochimwa. Bodza limenelo. Inuyo ngati muli ochimwa ndi inuyo, si wina aliyense kuti ndi ochimwa ayi. Izi zinthu zimene mawu a Mulungu amaphunzitsa tikamawerenga buku lonseli, buku la Aroma maka mu chapter imene cha number 3. Zinthu zofunika kuti tiziwerenga ndi kumvetsa bwino nkhani zopezeka mmenemo. Tikamaona makamaka mu chapter 6 ya buku limene la Aroma anafotokozanso kwambiri makamaka zokhudzana ndi ubatizo, pamene ubatizo anofanizira kunena kuti ndi ubatizo ndi chani? Ubatizo ndi imfa. Ubatizo ndi imfa. Ndipo mu verse yake 45 wakulukula anafotokozako makamaka zokhudzana ndi kunena kuti munthu akhoza kulungamitsidwa ndi chikhulupiriro ndi uthenga wabwino osati ntchito zachilamulo. Ndipo amalonjeza akamatithuza mbiro kuti chikhulupiriro chokha pa munthu singaonetse kuntani, singaonetse kumpulumutsa. Chimene chimafunika nchonena kuti munthu abatizidwe. Ndi chifukwa chake tikamaona mu verse yake 4 ndi verse yake 7 amanena kunena kuti verse 4, chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tikayende mmoyo watsopano. Verse 7, pakuti iye amene anafa anamasulidwa ku uchimo. Makamaka pamene akukamba nkhani ya ubatizo akunena kuti pa ubatizo paja timakhala zoti tikuyikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwachani kodi? Mwa ubatizo. Zinthu zimene tikufuna kuti tikazizindike ndithu zimenezo. Akufaniza kuti ndi manda motani? Nthawi zonse munthu amene amatengedwa ndi kuyikidwa ku manda amakhala kuti ndi munthu otani kodi? Wakufa. Chimodzimodzinso munthu amene akhristu amamtenga kuti afuna kamubatizi amene akhale munthu otani? Munthu wakufa ku ntchito zathupi. Komanso tikamtenga munthu kuti tikamuyika m'manda timakwirira yese. Chimodzimodzinso mu ubatizo tikamtenga munthu kuti ufuna tikamubatize timenena kuti tikamumize munthuyo ese asaonekere ayi. Ndi chifukwa chake Paulo akunena kuti ubatizo akufanizira kunena kuti ndi imfa. Ndipo akunena kuti tikamabatizidwa timakhala zoti tikubatizidwa naye, tikufana Yesu Khristu. Tikatuluka m'madzi muja timakhala zoti tikuukitsidwa naye Yesu Khristu. Ndipo akuti timakhala kuti tinamasulidwa kuchani kodi? Ku uchimo. Timakhala kuti uchimo sumachitanso mphamvu pachani kodi? Pa moyo wathu timayamba kuyenda mu moyo wa Chikhristu. Choncho tikamuonanso mu verse yake 23 pamene anafotokozanso za chinthu china chimene chimafunikanso mwachidziwa bwino, pamene anakambako za mphotho ya uchimo ndiyo imfa, koma mphatso yaulere ya Mulungu wa moyo ndiyo moyo wosatha. Mphotho yaulere imene ikunenedwa imene papayo ndiyo moyo wosatha, imene timaona unena kuti inalonjezedwa kwa Khristu ina aliyense. Tikamuona mu buku limene lamachitidwe mu chapter 2 mu verse yake ya 38 pamene Simoni Petro anawuza akhristu ajanena kuti lapani batizidwani yense wa inu mu dzina la Yesu Khristu kuloza kuchikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzandira mphatso ya Mzimu Woyera. Mphatso ya Mzimu Woyera imene adayinena mu buku lamachitidwe mu chapter 2 pamene pajapa ndi imene imanenedwa apo mu buku la Aroma chapter 6 verse yake 23 kuti moyo wosatha. Pamene paja Bible idakamba za mphatso ya Mzimu Woyera osati mphatso za Mzimu Woyera zimene atumwi aja adalandira 9 zija. Koma mphatso ya Mzimu Woyera imene imapita kwa ena aliyense amene wabatizidwa ndi kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu. Tikamuona chapter 7 makamaka cha buku limeneli anafotokozako makamaka za nkhani okhudzana ndi chilamulo. Amakamba za chilamulo pofanizira ndi banja amene limakhalira. Kunena kuti pamene munthu makamaka mkazi amakhala pasi polamulira mwamuna wake pamene mwamuna wake ali ndi chani? Pamene mwamuna wake ali ndi moyo. Ndipo pamene mwamuna wake uja watani wafa, mkazi uja akakwatiranso kwa munthu wina samakhalanso mangika kulamulira mwamuna wake woyamba uja. Zimene amazitanthauzira kunena kuti pokhala kunena kuti inuyo Ayuda munakwatira ndi Mulungu poyamba pamene munakhala omangidwa kudzera mu chilamulo. Tsono pamene munafa mu chilamulo, chilamulo chinayika kugwira ntchito mu masiku ano simuyena mukhale pasi polamulira chani? Polamulira chilamulo, ndipo munakwatira ndi mwamuna wina Yesu Khristu. Choncho mukena muzikhala ndi kumachita ntchito za chani? Ntchito za Chikhristu. Ndipo pamenepo ndi pamene anafotokozanso kwambiri makamaka za nkhani imeneyo, nkhani imene sitinakwanitsa kumvetsa bwino kunena kuti mu masiku athu ano sitikuyenadi kumakhala mu nthawi ya chilamulo. Ndipo tikamabwera mu chapter chake cha namba 8
makamaka adafotokozako kwambiri za Khristu amene amazunzika kumene ku Roma, kunena kuti kodi chidzatisenetsefe nchani ndi chikondi cha Mulungu wathu. Mu buku limene la Roma chapter 8 mu verse yake 35 pamene analembapo kunena kuti adzatisenetsa ndani ndi chikondi cha Khristu, msautso kodi, kapena kupsinjika mtima, kapena kuzunza, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapena lupanga kodi? Paulo pamene Khristu anakhala kumene ku Roma, pozindikira kunena kuti mafumu a Roma mu masiku amene analankhaza adalibe kuwauzabe zinthu ngati zimene zinena kuti bwenyi nyingatisenetse ifeyo nenani kodi ndi chikondi cha Mulungu wathu. Tikuyenera kuti tidzikhala pa chikondi cha Mulungu wathu. Zimenenso inu ndiyeni tikazindikire ndithu kunena kuti mu masiku athu ano palibe chimene chingakunitse kusiyanitsa inu ndine ndi chikondi cha Mulungu wathu. Ndipo tikamabwera mu chapter 10 cha buku limene la Aroma, makamaka chapter 10 verse yake ya 1 ndi 2, pamene Paulo analembapo kunena kuti abale, kufunitsitsa kwa mtima wanga ndi pemphero langa limene ndiwapempherera kwa Mulungu ndilo kuti apulumuke, pakuti ndiwachitira umboni iwo kuti ali ndi changu cha kwa Mulungu, koma simonga mwachidziwitso. Apa panso zikuoneka kuti Paulo adali ndi mtima makamaka ofuna kupempherera Khristu amene wa Khristu a Yuda, kunena kuti ankafuna anthu amenewa kuti akapulumuke chifukwa anali ndi changu pa nkhani ya chani kodi, pa nkhani ya Mulungu, koma changu chake chidali chomwe nacho chani, chinali chomwe nacho chidziwitso. Akhristu a Yuda amenewa mu masiku anonso aliponso anthu amene amakhala ndi changu maka pa nkhani za Mulungu. Kungomva zinthu izi ambakele kuphunzitsa mu mpingo, zinthu zonena kuti kuzifufuza bwinobwino mukapezana kuti zosemphana ndi chani, ndi zosemphana ndi malemba. Ali ndi changu pa nkhani ya Mulungu, koma mopanda nacho chani, mopanda nacho chidziwitso. Kodi muli ndi changu chopanda nacho chidziwitso mu mpingo? Musamakhale ngati Akhristu a Yuda amenewa amene Paulo adawalalikira. Tiye tidzipangani zimene mawu a Mulungu amafuna, kunena kuti ndine tikapeze moyo osatha. Ndipo tikamabwera mu chapter chake cha namba 12 cha buku limeneli la Aroma, makamaka Paulo adafotokoza zokhudzana ndi kudzipereka nsembe. Tikamona kuyambira mu verse yake 1 kulekeza mu verse yake 2, pamene anafotokoza kunena kuti chifukwa chake ndikupemphani ino abale mwa zifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo, yopatulika, yokondweretsa Mulungu, ndiko kupembedza kwanu koyenera. Akuti tipereke matupi athu nsembe kwa Mulungu, imene ikhale nsembe yopatulika ndi yoyenera kwa Mulungu. Akuti nsembe imene ikhala kunena kuti ndi chani, kupembedza Mulungu wathu, koma motani kodi, moyenera. Za nsembe zimene anazinena pamenepo. Makamaka tikamona mu verse yake ya 3 kulekeza verse yake ya 9, adawafotokozera kunena kuti akuyenera kuti atumikire Mulungu koma pogwiritsa ntchito mphatso za mzimu ena zimene anthuwa adali nazo mu nthawi imeneyo. Zimeneno ndine pano tikamaona timaona kuti tilibe mphatso za mzimu ena, koma anthu timakhala ndi kuthekera kochita zinthu zosiyanasiyana zimene anzathu sangatani kodi, sangachite. Mphatso za mzimu ena nene zija kulibe zinatha, tikamaphunzira timaona choncho, koma tili ndi kuthekera kwina kumene mwina ife tingakwanitse, kumene Akhristu ena sangatani kodi, sangakwanitse. Timene kuti tizitumikiranso Mulungu m'masiku athu ano ndi zinthu ngati kodi, zinthu zili kodi, zinthu ngati zimenezo. Mutha kumpeza munthu inonena kuti mwina ali ndi kuthekera kuyambitsa nyimbo kwambiri mu mpingo, koma mwina kuthekera kuti akalalikira alibe. Chofunika ndi chani? Atumikire Mulungu ndi kuthekera kumene yeyo ali nako. Zinthu zofunikiranso kwambiri zimenezo kuti tizimvetsetsa bwino mu mpingo. Ndipo tikamaona mu chapter chake chimene cha 12 kuyambira mu verse yake 10 kulekeza verse yake 21, anafotokoza za mmene Akhristu amenena kukhalira mu moyo wawo tsono. Pokhala kuti ndinu Akhristu mukuyenera kuti mukhale motani m'moyo mwanu. Tikamaona mu chapter chake cha 17 anafotokoza ndithu kunena kuti asamabwezere choyipa ndipo aziganizira zabwino anthu onse. Ndipo mu verse yake 18 anawuza ndithu Akhristu amene anena kuti chofunika ndi chani? Chofunika nchonena kuti mukhale ndi mtendere ndi anthu onse. Zimenenso ino ndine zofuna kuti zitenge ndi kukazikhazika m'mitima mwathu kunena kuti chani? Tisamabwezere choyipa, tiziganizira zabwino anthu onse, komanso tizikhala ndi mtendere ndi anthu onse. Pokhala kuti zimenezo ndi zimene Mulungu amatani, ndi zimene Mulungu amazifuna. Kodi mumatero kapena simumatero? Ngati simumatero zindikirani ndi mmachita zinthu zosemphana ndi mawu a Mulungu. Ndi nthu yofunikiranso zedi kunena kuti tizikhala ndi malingaliro amenewa amene mulembi adalemba buku limeneli la Aroma. Tikamona mu chapter chimene cha namba 13 makamaka kuyambira mu verse yake 1 kulekeza verse yake 7, adawafotokozera ndi kunena kuti adzimvera atsogoleri awo. Azimvera atsogoleri awo. Kumvera atsogoleri awo kumeneko makamaka kukunenedwa nkhani yomamvera atsogoleri pa ntchito zabwino, pa ziganizo zimene atsogoleri apanga zabwino. Atsogoleri a dziko, ziganizo zabwino zimene apanga titha kumamvera, koma ziganizo zolakwa mtsogoleri sungamumvere. Tiyelekeze kunena kuti dziko likavomereze kunena kuti munthu atha kuchotsa mimba, komanso munthu akhaza kukwatira mwamuna anzake.
komanso munthu akhoza kukwatira mkazi mnzake, ndiye chamufikira mkhristu. Pokhala kuti malemba akunena kuti mkhristu avera atsogoleri ake, ichichi mkhristu akuyenera kuchitenga ngati ayi. Zimene atsogoleri a dziko zakunena ndi zosemphana ndi mawu andani kodi? Ndi mawu a Mulungu. Chingakhale mwina anthu ena tikamapotoza timanena kuti atsogoleri osamasankha ndi Mulungu. Mulungu sangasankha atsogoleri onena kuti akavomereze kunena kuti anthu tidzikwatirana amuna kapena akazi lokhalokha, kapena kuti tidziyotsa mimba pano pa dziko lapansi. Zinthu zimenezo Mulungu sangasankha atsogoleri adzikalamulira zinthu ngati zimenezo. Tikuyenera kuti tidzisamala makamaka ndi machitidwe athu a zinthu. Zimenezo timaziona mu chapter chimenechi makamaka chapter cha number 13. Chapter cha number 15 timaona kuti adangokamba kwambiri makamaka zokusana ndi udindo wa Khristu ndi akhristu anzawo. Chapter 15 verse yake 1-2 adafotokoza ndithu kuti akhristu olimba akuyenera kuti akalimbikitse akhristu amene ndi ochani, ndi ochepa mphamvu makamaka mu chikhulupiriro chawo. Zimene timaziona kuti zinalembedwanso mu buku la Galatiya chapter 6 mu verse yake 1-2, komanso mu buku la Yakobo chapter 5 verse yake 19 ndi chani ndi 20. Tikamakamba za mu chapter 16 anangofotokoza makamaka zambiri zokusana ndi chani ndi zolawirana, pamene mu chapter 16 verse yake 1-2 amafotokoza kwambiri zokusana ndi Febe, komanso mu chapter 3 ndi 60 chapter 3 kulekeza 16 anafotokoza makamaka zopereka malonje kapena moni kwa Khristu amene anali ku Roma. Ndipo timaona kunena kuti mu chapter 16 imene verse yake 17 ndi 20 adawachenjezaso zokusana ndi atumiki a Mulungu onama amene amarumikira mimba zawo. Ndipo mu chapter chimene cha 16 verse yake 21 kulekeza 27 timaona kunena kuti anzake ambiri a Paulo amapereka moni kwa Khristu amene amakhala ku Roma. Taphunziramo zambiri kuchokera mu buku limeneli, buku la Aroma. Ndi chofunika kunena kuti tidzikhala ndi chidwi chomalalikira uthenga wabwino kuti tidzimva kunena kuti Mulungu amafuna kunena kuti ino ndi ine tidzichita zotani. Taphunzira zambiri, choncho ndikakupemphani kunena kuti mu program imeneyi nkudza tidzakhale limodzi kuti tidzapitirize kuphunzira zozama makamaka kuti tidzadziwe za chifuniro cha Mulungu. Kumbukira kuti program imeneyi amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Mwina mutha kukhala ndi funso kapena ndemanga kuchokera mu program iyi kapena maprogramu ena onse amene ali Lilongwe School of Biblical Studies amakupatsirani, komanso chingakhale funso ena lonse lokhudzana ndi Bible. Mutha kupereka funso lanu kapena ndemanga yanu ku nambala iyi 0 766 018. Mu tsiku la lero muli ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona